Hai semua, welcome back to my channel. Oke, pertama-tama aku mau ngucapin makasih buat kalian yang udah subscribe. Buat yang belum subscribe, silakan kalian subscribe di channelnya Mas Irwin ini. Jangan lupa kalian share ke teman-teman kalian yang pengen tahu dunia penerbangan. Dan juga kalian boleh like video ini. Dan juga jangan lupa di komen di bawah. Oke, di video kali ini Mas Irwin mau menjawab pertanyaan dari yang udah ngasih komen nih. Si siapa ya tadi yang ngasih komen tuh kemarin? Ntar aku lihat dulu ya. Nih, yang udah ngasih komen tuh kemarin, ini pertanyaannya bagus sih. Oh, ini Adam Muhammad Fauzi. Jadi Adam Muhammad Fauzi ini dia komen ke aku di video aku yang sebelumnya itu. Dia komennya gini nih, Mas Irwin ceritain dong pas dulu Mas Irwin daftar FA tapi belum pernah naik pesawat. Oke, di video ini Mas Irwin bikinin spesial buat kamu deh. Dan pastinya juga buat kalian semuanya. Kalau ditanya kapan pertama kali menjadi pramugara, Mas Irwin jadi pramugara itu di tahun 2010. Nah, untuk bercita-cita jadi pramugara juga Mas Irwin sebenarnya nggak ada cita-cita untuk jadi seorang pramugara. Mungkin cita-cita pertama Mas Irwin adalah pengen naik pesawat udara, bukan jadi pekerja di udara. Karena memang gue belum pernah naik pesawat pada saat 2000 sampai 2010 itu belum pernah naik pesawat sama sekali. Sampai waktu itu pernah banget berpikir pengen naik pesawat aja deh, pengen beli tiket dari Jakarta ke Jogja, Jogja Jakarta. Pengen VV aja deh, yang penting tahu naik pesawat itu seperti apa. Tapi itu belum terwujud juga. Sampai akhirnya ada pembukaan untuk menjadi seorang pramugara di Lion Air. Akhirnya Mas Irwin coba ngelamar lah, dan alhamdulillah masuklah menjadi seorang pramugara di situ. Dan disitulah dimulai. Dimulai apa? Dimulai pastinya di saat gue harus belajar 3 bulan dan gue harus mengetahui tentang seluk-beluk dari pesawat sampai tugas-tugasnya menjadi seorang pramugara yang ada di pesawat itu. Pusing pastinya, karena memang gue belum pernah nih naik pesawat. Bayangin aja, gue belum pernah naik pesawat, tapi gue harus kerja di pesawat. Kerjanya seperti apa juga nggak tahu, tapi memang diajarin kita. Selama 3 bulan itu memang aku diajarin untuk mengerti tentang dunia penerbangan lebih dalam lagi, tentang tugas dari seorang FA, tentang dari pesawatnya itu sendiri. Jadi harus mengerti pesawatnya seperti apa. Nah, disitulah aku tahu nih tugas-tugas pramugara tuh apa sih sebenarnya. Tapi ya taunya hanya sebatas yang ada di teori dan yang ada di pikiran, belum melihat secara langsung tugasnya seperti apa. Sampai demo safety aja gue belum ngerti banget sama sekali. Itu kayak gimana demo safety. Pas belajar demo safety, gue kayak langsung canggung, ini ngapain sih gitu kan, ini harus apa gitu, kok gue harus memperagakan ini. Ternyata itu kita harus melakukan demo safety itu sebelum lepas landas. So gue belajar di situ, mengerti lagi gue harus mengerti tanpa gue mengetahui gitu. Jadi benar-benar di saat situ gue kayak tek gitu, langsung kayak diterjunin langsung berak gitu. Oh, ini loh pramugara tugasnya. 3 bulan belajar. 3 bulan belajar yang lumayan pusing, lumayan harus mengerti semuanya. Akhirnya gue lulus di ground waktu itu, lulus dari pembelajaran teori-teorinya, dan gue harus melakukan flight training. Nah, flight training tuh seperti kayak kita harus terbang dulu nih untuk melakukan trainingnya. Nah, di flight training ini yang begitu lumayan mencenggahkan hati. Lumayan hati gue kayak gimana gitu. Secara memang gue itu belum pernah naik pesawat. Sebelum melakukan flight training, dari malamnya ini gue udah gak bisa tidur guys. Karena begitu excited banget waktu itu, gue pengen terbang. Dan tambah lagi lo harus menghafalin tentang pelajaran-pelajaran karena nanti akan ditanya-tanya. So, gimana rasanya orang yang pertama kali terbang dan harus belajar dan harus mengetahui tentang semuanya karena akan ditanya-tanya pada saat itu. Campur aduk iya banget pastinya, tapi alhamdulillah karena waktu itu gue bertekad banget dan ini adalah masa depan gue. Jadi ini adalah tanggung jawab gue semua. Gue udah memilih untuk menjadi seorang pramugara dan gue harus lulus dengan baik dan gue harus selesaikan prosesnya ini dengan baik. Dan alhamdulillah akhirnya gue sama Allah tuh dikasih kayak kelancaran pada saat itu. Mungkin doa orang tua gue juga membantu. Waktu itu mama gue yang sempat panik juga, tapi alhamdulillah mama gue membantu doa juga. Akhirnya jadilah gue seorang pramugara. Nah, kalau masalah pada saat penerbangan itu sebenarnya oke-oke aja sih. Cuman ada beberapa temen gue yang belum pernah naik pesawat juga jadi pramugara, dan dia mengalami mabok udara.
Loh, bayangin aja seorang pramugara itu bisa mabok udara. Gimana coba caranya dia kerja? Mungkin gini ya, karena dia pertama kali terbang dan pertama kali dia naik pesawat juga, jadi dia mengalami mabok udara yang sangat mengganggu dia. Ada dua temen gue kalau nggak salah, dua temen gue. Yang satu beda batch, yang satunya lagi satu batch sama gue. Dia belum pernah naik pesawat juga, akhirnya dia naik pesawat dan dia tidak bisa mencium bau pesawat. Coba kalian bayangin, dia tidak bisa mencium bau pesawat sampai dia akhirnya muntah-muntah. Dan gimana cara mengakalinya? Akhirnya di flight training pertama, kalau nggak salah dia nggak lulus deh. Kalau nggak salah dia tuh nggak lulus. Sorry, agak-agak lupa, soalnya ini udah 10 tahun yang lalu. Jadi di flight pertama itu dia nggak lulus dan dia harus mengulang lagi di flight berikutnya. Dan dia mengakalinya biar nggak mabuk udara menggunakan minyak angin, minyak kampak, atau apa sih namanya, minyak kayu putih deh kalau nggak salah. Dia taruh yang kecilnya itu di gini nih sama dia, di tangannya dia. Jadi sambil jualan dia sambil begini, terus jalan lagi, jualan dia begini lagi, dia jalan lagi sampai dia kalau muntah nggak mau kelihatan sama waktu itu instrukturnya. Jadi dia ke toilet buat muntah tapi nggak mau kelihatan karena dia nggak mau fail. Sampai segitunya usahanya. Akhirnya di penerbangan keberapa kalau nggak salah aku dapat kabar kalau ternyata dia udah bisa mengatasinya. Jadi dia udah bisa mengatasinya dan dia normal-normal aja pada saat terbang kedua apa ketiga gitu. Jadi dia udah benar-benar ternyata udah bisa mencium bau pesawat, sudah bisa mencium bau udara, dan dia udah normal bisa kerja dan dia bisa konsen mengikuti flight trainingnya. Sampai segitunya perjuangan kita pada saat kita terbang dari temen gue juga. Jadi memang kalau menurut gue sih emang bener ya, di balik sukses itu memang punya cerita. Nah, ceritanya itu pasti beda-beda banget setiap orang. Nah, mungkin buat kalian apa yang jadi pramugara, ini satu tips aja juga, tambahan tips aja buat kalian. Mungkin sebelum kalian mencoba untuk menjadi seorang pramugara, cobalah untuk naik pesawat. Buat kalian yang belum pernah naik pesawat ya, cobalah kalian naik pesawat, terus coba deh kalian mabok udara atau enggak. Terus sampai kalian bener-bener nggak mabok udara, baru kalian udah mantepin jiwa untuk menjadi seorang pramugara. Nah, akhirnya udah Mas Irwin ceritain pengalaman Mas Irwin untuk pertama kalinya menjadi seorang pramugara tapi belum pernah naik pesawat. Ini lumayan cerita yang Mas Irwin kenang 10 tahun yang lalu dan bisa dijadikan inspirasi buat semuanya orang. Begitupun juga nanti buat anak cucunya Mas Irwin, terus buat saudara-saudara Mas Irwin juga, dan juga pastinya untuk kalian semuanya. Nah, makanya buat kalian yang pengen tahu lagi tentang dunia penerbangan, yang tentang pengalaman Mas Irwin, kalian boleh komen di bawah apa aja yang pengen kalian tahu tentang dunia penerbangan. Oke, segitu aja video dari Mas Irwin. Mudah-mudahan video dari Mas Irwin bisa menginspirasi kalian. Terus kalian menjadi orang yang mantap lagi untuk menjadi seorang pramugara atau pramugari. Terus buat kalian yang suka video ini, silakan kalian like video ini. Kalian juga boleh komen di bawah. Dan pastinya jangan lupa kalian subscribe channel Mas Irwin dan share ke teman-teman kalian semuanya yang pengen tahu tentang dunia penerbangan. Thank you for watching, guys.